tuk chua nom vekule Vawiin nun kong Hruaitu tan pathian thu thandan dik ti kan ngai thla ho le do na he thu hi lalpa nen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia mi ka bung ruk chang riat thu hi lo ngai thla ila o mi ring tha chu a en tir to che ni lalpa na phut che chu enge ni dik takati le khongai na ngai nat le ipathian ne na thu noi rol takalen dun anilovem ni lalpa na thu malsom ro se amen kan devotion hi du thu samin kan uluk man thin lova chuti lai chuan angai thatu kan be sei lo tak tak te pathian rong bol tu mi tha tak tak te po in lo om thin ti kanan thria a ain tharun om thin le mai eng poni sela tukina hian thandan dikti kan zirdo na he thu hi apoimo hle in ka hria a han uar viau theite po ka chak le mai Mizoram chau ni lovin khovel ram tin economic thandan hi han chi kila GDP ya te kong rang ranga chuan kan thang thina ni amai ro chu India ram le Mizoram big chau te po thlir ta ila kan economic thandan hi nau piang sualang mai ni hianin ka hre thina nau piang sualang main alu politician le officer le bureaucrats kan ti ho lam hi an thang waka mi puinol pui akelam pang ero hi chu kan zui trut thunga nau piang diklo le nau piang thiam lo nau piang sual kan soyang hlau hian kan economic thandan hi a oma ani turang ani lo tlat thina ni he hian kan chen ho na khovel environment risel tok lo zia atilang chiang ani thandan dik chu a grassroot level a niam lama tanga asang zongin athang chho turani a nima sila chutiang ang thandan dik kan ti chu khovel om chung chuan ahar sa le don ni hian ka hria kalam kha chu du tok ta ila adot lia chuan kharau lam thila lalut don ta ila kan society a thi na pong sual ruk ruk in tha nom chen na le suarong bol na ei ruk na rang rang kan mu thin te le kan hret thin te hi heng hian min zirtir chu kan taksa athanga kan in le lo athanga kan tharau nun ero chu athang lo ti hi ani ring tu tharau nuna athan phot chuan Isu Krista anna konga athang zel thin ani nga ya nima sela setana kan ang tul tul maya kan chezia le nung chang le thil tia te hian kan thandana diklo ani hetiang zong po hianin asoi thei thowang ko rana kan thang liana ko rana kan tel thina apoi mo em ani chuti rol chuan Krista a tak hian kan thang tel loem ni o ti hi zo naril ru om thina ko ran ho te nen thil kan ti hova kan natlang hova kan in pol hova rong kan bol hova avan lom om em chuti rol chuan kan in pol tlanga kan in hlim chua kan in nela pathian ne na kan in lai chin na ero chu athang lo ani ami hring lam in lai chin na hi athatul tula thil te po kan ti ho thiam tul tula ko ran le ko ran te po in palai ton tin kong rang rang arong te kan in bol sak ton me ka mason na kong rang rang in mu tu ro oma amai ro chu Krista hian pathian nen kan in lai chin na ero hi chu athang tok lo ni hian na langani ring tu nun thandan dik min zirtira min ko mu tu lalpan athua min hril chu atira pathian thu kan chiar khani a o mi ring tha chu en tir to che ni enge thil tha chu lalpan a phut che chu enge ni dik takati le khongai na ngai nat le I pathian ne na thu noi rol takalen dun ani lovem ni ti in zo na mi ka hian a siama chuwang chuan ring tu nun thandan dik pathian thuin min zirtir dan chu
lalpana phutanga kan pathian a rong kan bol ne na thu noi rol taka len dun in pol dun ti hi ani avan puimo em pathian nen leng dun man lovin ti sathila ero kan boina sa ema harsat na kan to ka pathian chu ATM ang maya rang taka kan mamo pe chu nana kan be seile a kan be se anga thlen le si lo chuan pathian laka kan hela kan ti tawa kan ring hlel leka ring tu tam takte kan om dan hi chu han chik deuh hian ama pathian ngai sak tak tak pe si lovin alaka be se na ero kan nga sia tiang zong hian seita ila mi hausa le thil ti thei deuh pak huam huama mamo apianga pak huam huama anu ngai sak le si lo ang deuh hi kan nia kan za pui om ruviau hianin alang thina ni ama pathian ne na in lai china thale hrisel kan nei ma sak zet lo chuan tharau nu na thandan dikin a than the ngai don lova he thu te chau mai hi tukina kan devotion ata na po zirtham atlingin ka ria apoimo dan he poimo takani soi ur lutu ko om theilovin ka ria pathian ne na leng du na ama azung kaya in lai chin na thale hrisel manga kan nun than len tir zel turani lai hian ani lo zong hian kan pen le tla thina chuwang chuan pathian ne na leng du na ama azung kaya in lai chin na thale hrisel siam ma sak ngai poimo apiang te hi mi o oman ni zel do na ni ti ria ila chu tiang mi chu ni ve tum po in tran i kho thar zel tiang u ring tu nu na thandan dik chu ama pathian ne na in lai chin na hrisel le chak thatak ne ya bultan phot turani chumia bulkan tan lo chuan kan thandan adik theilovani rongbol na konga te po hian pian thar vel le a rongbol cha ka ti huam huam te hi lo oma piang chawa than duak tuma a ler lama lon ngal mai kan tum chuan kan tlak le na sanga chu ke mani bokin kan tuara tharau lam nu na kan chil onga chu chon min volet fo thina ni chuwang chuan zoi te a akal kong ne a thandan dika kan thana in lai china thale hrisel kan ngai poimo ma sakhia poimo em ani lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian thu cha poimo em mai thandan dikti kan lo zir ho le ta a khongai takin he thu cha hi kan zawai tan malmin som sakla kan nun kong min hruaitu le kan ngai tu na min ti thar tu ta na nangin mal so mang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vek ule